Yawng ngwipyaw hkam ja nga u ga law, Karai Kasang a myit ningsang hta yawng hpe e shakram dat ga ai. Mungkan mungdan shara shagu du hkawm nga ai anhte KBC hpung masha ni hte Karai Kasang a mungga hpe madat hkam la nga ai, kamsham ai hpung masha ni yawng a ntsa Karai Kasang tut e shaman ya u ga. Tsawra ai nu wa ni, dai ni gaw anhte mungdan kata nga ai ni hte mungdan shinggan nga ai, anhte hpung masha ni a myit tsang ai lam ni mung anhte n bung nga ai. Anhte mungdan shinggan de nga ai ni gaw, tinang a kashu kasha ni a hpaji lam ni hpe gara hku shaprat na, shakung jahpan na lam ni, myit tsang ra lam ni nga gaw nga na re, rai timung, grai wa myit ru ra lam ni gaw n nga ai. Rai timung, dai ni anhte Myen mungdan kata nga ai anhte hpung masha ni gaw, lu na, sha na, bu na, hpun na hta sha n-ga, anhte kashu kasha ni a shawng lam, hpaji lam, galu kaba wa na lam hte seng nna, ndai aten ladaw a masa a majaw, grai myit gumsing chyat nga ahkying aten mung rai nga ai. Mungdan kata kashu kasha ni a hpaji lam ni hte seng nna, anhte myit gumsing chyat ai lam ni gaw, du wa na, ningbaw ningla ni anhte kaning rai sa wa na ngu hte seng nna mung, myit hkri shawn nga ai hku re. Ning rai lapran hta anhte kamsham ai hpung masha ni kaning rai anhte a asak hkrung lam, anhte a dinghku, anhte a nawku hpung, anhte shang lawm nga uhpung uhpawng, mungdan hpe gaw kap sa wa mai ai ngu hpe, Chyum laika na mabyin lahkawng hpe mahta nna, dai ni Karai Kasang a mungga hpe anhte rau sha jawm n-gun la ga. Mabyin langai gaw, Ningpawt Ninghpang laika daw pa 2 hte 3 kaw rawng ai, Adam hte Ewa a lam re. Kaga mabyin langai gaw, Mahte laika daw pa 1 hte 2 kaw rawng ai, Yesu a kanu yan kawa rai nga ai Yawsep hte Mari a lam re. Ndai dinghku lahkawng a lam hpe anhte jawm myit yu rai nna, dai ni anhte a asak hkrung lam hpe matut gaw kap shangang shakang sa wa ga. Dai majaw, dai ni anhte rau sha hkam la na mungga ga baw hpe mung, shada hpadi hpadaw lam, ngang grin galu kaba ai lam a npawt ngu ai mungga hte n-gun jaw mat na re. Tsawra ai nu wa ni, Karai Kasang gaw shinggyim masha hpe rai n hpan da shi ai ten, shinggyim masha nga pra sak hkrung ai hta ra kadawn nga ai lam ni mahkra hpe, lakung lakap ni hpe shawng jahpring sutsup nna, shinggyim masha hpe hpang jahtum e hpan da lam hpe anhte mu mada lu ai. Karai Kasang hpan da ai Eden sun hta, Adam hte Ewa gaw Karai Kasang hte arau nga ai lam hpe anhte mu mada lu ai hku re. Rai timung, shan lahkawng gaw Karai Kasang a numhten numra ga hpe e, shai hprai let malap mali rai nna, Karai Kasang hkum sha ngu ai namsi hpe di sha hkrup ai hpe anhte mu mada lu ai. Dai shaloi shan lahkawng gaw namsi di sha ngut ai hpang, shan hkawng a shan hkawng kaya kahpa ai hpe mu chye wa nna, shan hkawng hta e lakum lap hte dangpai galaw nna, shan hkawng a kaya hpe magap ai hpe anhte mu mada lu ai. Dai gaw, sari hpoi mat sai lam hpe shinggyim masha hku nna chye ai ladat hte magap shakut ai lam rai nga ai. Lakum lap ngu ai gaw, tsawra ai nu wa ni, hpun lap ngu gaw, jahkring jahkra a matu sha rai nga ai. Jahkring myit nga yang, hkraw nyip mat ai hte e, jahkring jahkra a sari sadang n ngang n kang, n grin ai lam hpe htawng madun nga ai hpe anhte mu mada nga ai law. Ning rai lakum lap hpun nga ai ten hta, shan hkawng a shan hkawng chye ai hku sari makawp nga ai ahkying ten hta, Karai Kasang gaw Eden sun hte yu sa wa ai. Dai shaloi Karai Kasang gaw Adam hpe san ai, "Adam, nang gara kaw nga a ta?" ngu shaloi, shan hkawng gaw grai Karai Kasang man hta hkrit kaya ai hte e, paw pru wa, dan dawng pru wa hpe mu mada lu ai hku re, lakum lap hpe sha dangpai shatai rai nna, Karai Kasang man hta e shan hkawng dan dawng pru wa ai. Shaloi Karai Kasang gaw Adam hpe san ai, Adam gaw namsi hpa baw majaw sha lam hpe tsun ai shaloi, Karai Kasang Adam htai ai gaw, "Nang nye a matu grai htap htuk sai," ngu nna hpan tawn da ya ai Ewa a graw jaw ai majaw sha ai re ngu nna htai ai hpe Chyum laika hta anhte mu lu ai. Bai na Ewa mung, shi Ewa htai ai mung, lapu jaw ai majaw, lapu lau ai majaw, shi sha kau ai lam hpe Ewa mung dai hku rai nna bai htai sai. Shan lahkawng gaw, tinang a hkum tinang hpe sari makawp shakut ai. Kadai mung shan kaw shut ai lam hpe n yin la ai, shada da mara shagun ai hte, shada da sha, krum shingtau ai lam n nga sha, shada mara shagun rai nna, Karai Kasang hpe mahtai bai jaw ai lam hpe mu mada lu ai hku re. Ndai zawn shada da mara shagun hkat ai lam hpang jahtum gaw, Karai Kasang gaw shan hkawng hpe i, Eden sun kaw na shapraw kau hpe anhte mu mada lu ai. Eden sun kaw na shapraw kau ai ngu gaw, dinghku hten mat ai lam rai nga ai. Karai Kasang a yaw shada lam hte hprai shai let hkawm sa ra mat ai hpe anhte mu mada lu ai hku re. Kanu yan kawa masu magaw ai, kanu yan kawa ga li ga law byin ai, mara shagun hkat ai hpe kasha yan mung mu la, Kayin hte Abela kaw matut nna ndai asi gaw hkinhtawng dagraw ai hte, kasha yan Kayin hte Abela mung shada da masu magaw rai nna sat hkat ai hte e dudaw sai hkaw byin ai, magam bungli byin nna dinghku n ru n ra byin mat ai lam hpe anhte mu mada lu ai hku re. Dai gaw shada da mara shagun hkat ai hte shada da e mara jahte tam ai dinghku langai hten sa mat ai lam hpe anhte mu mada lu ai hku re. Bai Yawsep hte Mari a lam hpe anhte yu ga, Mahte laika daw ba 1, daw kaji 2 hta, Mari gaw Karai Kasang a Wenyi hte na-u na-hkum, mahkum rai mat ai, shi grai kaya hkrum sai. Rai timung, Yawsep gaw Mari a ndai mahkum hpe shi gaw Karai Kasang a Wenyi shadut ai myihtoi lamu kasa ni shi hpe mungga jaw hte maren, shi atsawm sha Mari a sari hpe makawp maga kau ya ai. Mari mung Karai Kasang a yaw shada lam hpe i chye na hkap la ai hte i, Kasha Yesu Hkristu hpe shangai shaprat sai. Mungkan ting hpe hkye hkrang la ai Yesu Hkristu hpe shangai shaprat ai hpe anhte mu mada lu ai. Matut nna, Mari hte Yawsep matut nna shangai shaprat ai hta, kasha Yaku gaw hpang e kaba wa nna, Yerusalem a nambat langai hpung-up sara kaba tai wa ai hpe anhte mu mada lu ai hku re. Ndai Mari hte Yawsep yan a mamwi gaw, dai ni shan hkawng a lam hpe yu shaloi, shada da mara n shagun hkat ai, shada da hpa di hpa daw hkat ai, langai hte langai a lam hpe makawp maga ya hte, dinghku hpe grai ngwipyaw awng tang hkra, gaw gap wa hpe anhte mu mada lu ai hku re. Dai majaw, shan lahkawng gaw awng tang ai dinghku hpe gaw gap lu sai hte, mungkan hpe daw jau ai kashu kasha matu mara, mungkan hpe akyu jaw ai kashu kasha matu mara, awng tang ai dinghku, awng tang ai uhpung uhpawng, dai ni anhte shang lawm nga ai Hkristan nawku htung hpe e gaw gap ai de du hkra, anhte awng tang ai hpe gaw gap sa wa lu hpe mu mada lu ai hku re. Rai nme, dai ni anhte Yawsep hte Mari a dinghku hpe yu shaloi, shan hkawng a awng tang lam a npawt gaw, shada madi shadaw hkat ai, hpa di hpa daw hkat ai, shada mara n shagun hkat ai sha, shada hpaji jaw hkat ai hpe hkap la rai nna, gaw gap sa wa shaloi gaw, awng tang ai dinghku, awng tang ai prat, awng tang ai uhpung uhpawng, ngang grin ai lam hpe, gaw gap la lu ai lam hpe anhte mu mada lu ai. Grau nna gaw, Mari hte Yawsep gaw Karai Kasang a yaw shada lam hpe chye na hkap la ai i, chye na hkap la ai hte dai gaw hkan nang hkan sa shaloi gaw, awng tang ai lam de du wa hpe anhte mu mada lu ai hku re. Tsawra ai nu wa ni, dai ni ndai dinghku lahkawng hpe yu shaloi, Adam hte Ewa dinghku gaw shada mara shagun hkat ai, shada madi shadaw lam n nga ai, langai wa a ntsa langai mara kabai mara hkat ai, i, dai zawn re dinghku gaw n galu kaba hte hten run hten sa ma de du mat ai hpe anhte mu mada lu ai hku re. Yawsep hte Mari yan a dinghku gaw Karai Kasang a yaw shada lam, mungga shadum jahprang ai lam hpe hkap la ai, madi madun ai lamu kasa ni wa tsun ai hpe hkap la nna, gaw gap sa wa shaloi gaw, shada karum shingtau ai hte awng dang ai, ngang kang ai dinghku uhpung uhpawng sak hkrung lam hpe lu la ai hpe anhte Chyum laika hta mu mada lu nga ga ai hku re. Dai ni ndai mungga lahkawng, anhte KBC hpung masha ni, anhte mungga madat nga ni hpe mung, ndai Adam hte Ewa, Yawsep hte Mari yan a sak hkrung lam mabyin lahkawng gaw anhte hpe ga shaga nga ai hku re. Dai ni anhte a uhpung uhpawng ni hpe anhte yu ai shaloi mung, nkau mi gaw mara chyu shagun ai, nkau mi gaw mara chyu tam ai, nkau mi gaw jahpoi asawng ai, nkau mi gaw tinang mara lawt na matu, manang wa a ntsa mahkra mara shagun nna tinang gaw grai jaw ai zawn rai nna, asak hkrung ai ni mung law law re. Mara madi madun ai, tengman lam hpe madi madun ai lam ni gaw mai kaja ai hku re. Rai nme, dai ni anhte a uhpung uhpawng hta, anhte a dinghku, anhte a nawku hpung, mungdan ni mung, law malawng gaw shada da karum shingtau ai lam hta gawng kya nga ai hte, tinang hkum tinang sha makawp maga shakut ai ni law law rai nga ai. Dai majaw, dai ni anhte a dinghkrai prat, anhte a uhpung uhpawng nawku hpung ni hta manghkang ni law law, dai ni anhte byin pru wa lam hpe anhte mu mada lu ai hku re. Tinang sha jaw ai hku lachyum htai shakut ai. Dai ni anhte dinghku ni hta yu ai shaloi mung, madu wa shut ai shaloi, madu jan gaw sharai na malai, madu wa hte shingjawng rai nna, shut ai lam de hkawm sa mat ai. Kanu yan kawa shut ai majaw, kashu kasha ni mung sharai la yak ai hte, kashu kasha nkau ni mung grai hten run hten tsa byin mat ai lam hpe anhte mu mada lu ai hku re. Dai gaw hpa majaw re a ta? Shada mara chyu shagun hkat ai Adam hte Ewa zawn, tinang lawt lam, tinggyeng lawt lam chyu tam ai majaw re. Dai ni mungdan tsap up hkang tsang e hta yu ai shaloi mung, htura ningbaw wa langai, dai hku galaw yang ndai wa mung hkan galaw mayu wa ai. Shada da shaning sharai hpe ma, hpaji jaw ai hpe mung hkap la lam n nga. Mari hte Yawsep gaw lamu kasa ni du sa nna hpaji jaw, n-gun jaw, Karai Kasang mungga tsun ai shaloi hkap la di, awng dang ai dinghku uhpung uhpawng hpe gaw gap lu mat ai re. Adam hte Ewa chyawm e gaw, mara chyu jahpai, mara chyu, tinang n shut ai lam chyu madi madun shakut nna, jahtum gaw hten run hten tsa, hpaji jaw ga mung n hkap la re de, anhte du mat ai lam hpe mu mada lu ai. Dai majaw, dai ni anhte a uhpung uhpawng ni, hpaji jaw madi madun ai lam ni hpe n hkap la nna, tinang jaw ai chyu, tinang chye ai hku tsun shakut ai, mara chyu jahpai shakut ai rai yang gaw, anhte woi awn nga ai dinghku ni, nawku hpung ni, uhpung uhpawng ni, teng sha hkrat sum ai de mai du chye nga ai. Shada da e, Mari hte Yawsep zawn, hpadi hpadaw rai nna, Karai Kasang a lamu kasa ni sa du hpaji jaw ai n-gun jaw hpe hkap la rai nna, gaw gap sa wa re yang, anhte dinghkrai a asak hkrung hkawm sa lam, anhte a dinghku ni, anhte a buga hpung ni, anhte shanglawm nga uhpung uhpawng ni, mung masa uhpung uhpawng, kaga shinggyim nau na akyu jaw uhpung uhpawng ni gaw, teng sha rawt jat galu kaba, ngang grin ai hte galu kaba wa lu na re. Adam hte Ewa zawn tinang n shut ai, ngu mara chyu magap shakut ai ni anhte n tai ga. Mari hte Yawsep zawn shada da karum madi shadaw, pawn ba hkat ra nga ai. Kawa, Kasha, Chyoi Pra Wenyi, shanhte gaw masum re, rai timung, langai hku shada hpadi hpadaw let, hkye hkrang la ai magam bungli, mungkan hpe hpan da ai magam bungli, dai ni anhte hpe bausin makawp maga ai magam bungli ni hpe hpadi hpadaw rai nna, pawn ba karum shingtau let magam bungli amu shachyen nga ai hku re. Anhte shanglawm gaw gap nga ai dinghku uhpung uhpawng hpe shada mara shagun hkat ai hku n re ai sha, shada pawn ba let awng dang hkra anhte gaw gap ra ai. Grau nna gaw, dai ni anhte mara hpe shut ai lam hpe, madi madun ai lam hpe n lu hkap la ai sha, tinang chye hku du ja baw ja rai nna, Adam hte Ewa zawn jahpoi, wora jahpoi, ndai jahprai rai nna tsun ai shaloi gaw, jahtum mi hkrat sum ai de du chye wa ai hku re. Dai majaw, dai ni anhte ndai mungga hpe madat hkam la nga ai, anhte marai dinghkrai a asak hkrung hkawm sa lam, anhte a dinghku ni, anhte a buga hpung ni, anhte a mungdan gaw gap ai lam mahkra hta rai timung, shada hpadi hpadaw let, karum shingtau let, ngang kang awng dang ai prat hpe anhte gaw gap sa wa ga, ngu nna, ndai mi hte Karai Kasang mungga hte n-gun nyetsam jaw dat ai lam re. Grai chyeju kaba sai, yawng hpe Karai Kasang shaman ya u ga.